te. Henge Pathen thu nasei tau tin, tuna Pathen thu isei diu va igel u chu church planting model. Church planting model ti ahi. Church planting bol ding dan ho chu sei diuvin kan gel in. Hiche seina ding ahin, tuchan a church planting ibol dan ho, ahoilou jep ho le Bible a kona kimu, aphat ja cheh dinga imu ho, eihon jong ichepi ho, chutah le ideisah ho le Bible toh kitoh a igel ho chu nasei ding u ahi. Church planting akiti ahile, iboncha keiva ihet u chu, houbung umlouna khat a chu, houbung khat kabol ding, kaphu ding ti chu church planting ihetnau ahi. Ahinla controversy khat um chu ipi ham iti ahile, mi jat ham khat hin church planting iti ahile, houbung umlouna mong mong, Christian lou lah mong mong a kabol chu church planting ahin, houbung umsa lah a houbung bol hi church planting ahipoi. Sheep stealing houbung ahi ti uvin na. Langkhat a chu sheep stealing ti jong chu min aha seina chu. Sheep stealing chu ipi ham itile, kelngoi ho kakigu mi houbung khat a ho um ho chu gala in houbung chom kibol ti chu sheep stealing kiti ahi o. Sheep stealing ti chu langkhat a isei chu ahi dan chu um jongle, langkhat a chu akelngoi la kei la koni gu thei ding ham na ei inop lou le. Hello ha. Kanop louna kon kahapi ni kai le kache ding ham ti tabang hi chu na, koi chu anom lou sasa chu aumna khat a chu kakila ro ding ham na. Iti ham khat a thil kivai le thu chu me mi im ki chu. Chijeh chu hiche sheep stealing ti jong chu 100% adih thei behseh pon. Ahinla atam dang umlou jeh chu kimang ahi ti chu ahi. Ahile, abana controversy um ho chu ipi ham tile chun, Christian umsa ho lah a houbung bol hi iti church planting hi ding ham ahin. Khat ho chun, Christian umsa ho lah a jong church planting kibol mo ahipoi. Chu hi kinelna ho chun aum ahi. Ahinla, hiche ho chu biblical tah a ihet theina ding le ilungthim kichehna dingin tuni hin abaimancha in nasei u hite. Hiche ho iseina dinga chun tuchan geija church planting in abol dan u masapen in sei u hitin. Church planting tuchan geija in abol dan u hi igah vena ahile, eiho jong Christian ihi masang uva chu, lhumlam gam a pat a mi ho hunga, missionary hunga, Pathen thu hung sei uva church ahung bol u ahin. Ahile, amaho chu iti abol ham iti ahile, missionary pa chun ama denomination chu ahung phudoh ahi. Chuchu church planting in ahet u ahi. Vetsahna dingin, eiho Manipur la jong chun, Manipur, North Manipur langa missionary ahung masan, ama chu Baptist missionary ho ahi jeh in, Baptist houbung ana umdoh tan ahi, North Manipur langa. Eiho hetthei dingin tujang vai chunga ana kipan e ti, hilanga ho sese chu Baptist houbung in aum den tauvin. Abana chun chu kum 10 jou lang chun, Wales gam, United Kingdom, Wales gam a Evangelical houbung a pat in missionary khat ahung kit in, Mizoram langa pat ahung in, Manipur, South Manipur langa Senvon Hmar ho khua ahung um in, hiche a pat chun South langa houbung khat ahung kitungdoh kit in, hiche chu Evangelical houbung ahi kit tan. Hiche lah chun kei jong kana jaovin, North langa cheng ho sese chu Baptist langa na jaovin, South langa um sese chu Evangelical a chun kana jaovin. Hiti chun ama ma hung chen. Chuchu missionary na kibol dan ahin. Hiti chun um da hen lang hile North le South chu houbung min khat a i umkhom thei u ahin. Ahinla chuchu hita lou chu i umkhom thei tapouvin ahi. Hiti chu mission, church planting i na bol dan u khat ahin. Hoitah in na gel uvin lang. Anina, church planting na bol dan anina chun, eihon jong Christian ihi jou phat u hin, missionary i sol kit tauvin mun khat na, eihon i bol kit dan u chu ipi ham iti kit le, missionary i chena uva chun Pathen thu i sei uva mi tahsan hung um a, fellowship a hung um thei phat le chun hilai jeh chun eiho houbung min i phutdoh kit tauvin ahi. KBC pa chia ahile, KBC houbung a tun. Keiho khat a chu KCA kahi uva hin. Kuki Christian Association kiti. Adih thei hita, lamkai hon akhel uva ECA ti le tu chun aboi tapon, ahoisel jeng in. Nepal gam, Arunachal gam, Assam gam ma chun Christian, Kuki chu um nan. Ahile, Kuki umlouna gam a, Nepal gam a Kuki umlouna chu, Kuki houbung a gatun ding chu ithei na. Kuki Baptist Church Nepal. Nepal ho. Hithei talou chu la na. Hiche ho tabang chu eihon houbung ibol dan na. Tua jong kei ho ECA a pat a hung kei chun, ECA missionary kisol ho hi jat ma ta tama tam chu. Ahile hiche ho lah chu houbung a phut jouse khu ECA, ECA hi jeng chu. Na, Arunachal a ECA um, Assam a ECA um. Tua hi Pathen in phatsah le Tripura jong ECA hung um kit mai thei in. Mission Secretary pa toh ka kihou jing hon le, nang achesa nahin kitho hite atin, akhoh e katin. Kei chulanga chu boi nai sai lou kei. Ipi houbung um chu khoh kasa pon. Min Pathen ahou ding bou chu kei kaboipi na. Koi houbung min ahi chu ken boipi nai sai lou kei chu. Hijeh chun tua jong ministry bolnauva, Andaman a hin, Tripura a hin, chu jouse chu, eiho, houbung min hi koi thei hi chu kikoi le da lou diu, chai vanga chu, chuchu thupi pen a kagel lou hi. Nangho houbung min um nge tia, kanop kit lou chu kei, ngai e, nangho nahi hi kihin kati, nanop nop kisah in kati, na. Amin a boi te ho chu. Hichu, missionary sol ho in ahin phudoh dan. Abana chun, hicha chu houbung ahung doh phat le missionary pa chu ama chu pastor a pang ding, kum ijat ham a chu aman aboipi ding. Abol thei sun chu ahile, local mi ho evangelist khat ham ni ham chop ding. Chutabang chu ibol u. Hiche ho jouse hi asei vang kati poi, ahivangin aphapen a kamu lou ahi kin. Ahile, hiche chu church planting nabol dan u ahi. Tuin abana chun ahile, hiche ho sanga phajo a bol thei lou ham. Na, a point, main point nina ding chu. Hiche ho sanga phajo a bol thei lou ham. Answer chu hi ding ahi, ahi. Philippi bung 4 chang 8 na ga kikot le. Philippi bung 4 chang 8 na chun, achaina keijin sopite ho, thutah chacha, apha chacha, seipha chacha. Na, ahoi chacha, ti na. Chacha, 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 ti na la. Apha chacha chu bol ding chu. Apha lou jep khat a hen ho chu khel a pha bol ding chu. Eiho hi ipi ham tile, kikhel nom lou chu. Ina bol khat chu, ana phat ahi jongle, hita chu kibol hita chu, ipi ham khat thing tu dan a chu, tu jing ding ngai koi chu. Kei kanop lou chu na. Milui ho ana bol chu, phat le phat lou le jui ding hi nge. A milui ho chu respect bol ding hi. Amahon hichan gei ahin toh lou hitan. In tua abana hi, iti sem hoi ding ham ti gel chu, amaho noise nai lou pi chu. Tia jani a, chutabang hi, Mahadeva Prachar jong kasei ahin, tia kasei khat chu. Kum 50 langa na kibol khat chu tuchan gei a phat nalai, na mobile jouse nga ve lang, humin guli kikap mu te kati chu. Khel mo kei ding hiu le na. Kang kap diu ham. Kum 50 masang kang kana kap mu chu kei jong. Ima jouse mo khel khel chu vang kati pon ahi jongle, thil aphat dungjuia kisem hoi ngai chu le na. Missionary nai toh nang chu sem hoi ngai chu, chuja, tumasang article khat kana jih a chu, the need of the paradigm shift in mission work kati chu na. Mission work nga hi, kikhelna changes a ngaichat ho chu kajih chu. Chu Pathen houdan jong chu khel lele chu kati pon, aphajo chu bol dinga chu, apha chacha, ahoi chacha, seipha chacha. Chu chu dal ngai e. Ahile hichu hetthei na chun Bible a chun Matthew bung 28, chang 18 na pat 20 na chun, hitin asei, nangho cheuvin lang sei mi ho jouse seijuiyin kasem uvin ati. Church planting bolna dinga, igel diu chu amasapen a, mi ho hi seijuiya kasem ding ahi. Eiho hi ki disciple lou jeh a, hitin atah gam u chu na Christian hi bang a. Kum ijat ham Pathen kihou ta, tao ji jong kihelou, testimony sei ji jong kihelou, mi jong kitilkhou theilou, Bible chang khat jong kihelou, um thei lai chu, discipleship a ilut lou jeh u. Hitobang chu hilou chu. Aban kit na, Solchah bung 14, chang 21 na pat 23 na chun ipi asei em iti ahile, Solchah Paul missionary journey abolna chun, ama chun khopi a chun alut in, Pathen thu aseijin, Pathen thu tahsan a chu disciple abol in, chutah le houbung aphutdoh in, houbung aphutdoh mi ho chu lamkai ding asempeh in. Chuchu church planting chu. Ale, eiho hin church planting ibol a ahile, kum 20 val ta, kum 25 Silver Jubilee kimang ta, a local a lamkai ding kisem lou lou lai chu. Hiche tabang chu ijui jui nalai diu ham na. Kei vang kanom lou. Solchah Paul chun, kum khat kum ni kah a jong, a local a lamkai ding asemdoh man chu lou. Chu chu biblical, chu bol ngai chu. Ahile, Solchah Paul in iti abol ham. Solchah bung 19 chang 1, chang 8 na pat a chang 10 chan a chun. Hitia hi asei chu. Ama chun lha thum sung hin Pathen thu asei in miho toh kinel in anel khum in. Akim abong khat chun athusei chu apom lou jeh in amaho chu adalhan. Athusei pom ho chu ahin puidoh in School of Tyrannus kiti mun a chun Pathen thu ahil in kum ni sung Pathen thu ahil e. Ahile a result chu ipi ham itile, hiche kum ni sung chun, hiche Asia gam, hiche province, hiche chu hiche gamkol sung sese a chun, Juda mi le Greek mi jongle, abonchauvin gospel, Pathen thu chu aja soh kei uve. Hiche chu church planting model. Tulai a eiho a chu hile, missionary kache ding, kum thum kum li apao kijil ding, a culture jong jil ding, chutah le Pathen thu hin sei ding, kum ijat lut ding ta, phat mansah na. Thil hi apha jo um le jui ngai chu. I pao hilou beh kei khe, mi pao khat kijil a, kijil jil sanga chu, apao he ho jong chu i train le kichai lou. Dina sa va. Chuchu eihon ibol u chu. Kei jong kachepi. Kei hi pao helhom pen kahi chu. Missionary work kibol e kiti le pao kahet lou mi tamtah in asei lou vang ma chu ipi nabol doh da eiti chu. Alungthim a kahet chu. Sometimes I can read people's mind. Kangol thet thu tabang a kilah vang e, bang le mi lungthim jong kasim thei chu. Ni mo vet vet hi tong. Atah beh chu, amaho hejat pao kahet lou chu, ahivang a kalungdong kit lou chu, ipi ham tile, Pathen katahsan chu, pao simpa Pathen chu angaichat nungja anpi re kati jeng. Mose jong asei chu la na. Themkhat vang chu afihlhah na ding vang kifel mo jep na chu pao tamtah helou jeh chu na. Ahivang a chu kisei mo ding lou chu la, kibol mo ding lou chu la. Pao hepa Pathen chu. Apao he khat chu kibol ma, Pathen thusei dan chu hil ama chu i train to se la ama chu. Abol le, eisa, eipao jil jil ngai lou chu la, kum ijat pao kajil ngai lou. Ipao hilou beh kei khat mi pao khat na Pathen thu phatah sei thei in kajil kuli chu. Akum akum a lut chu la. Hilai a solchah Paul hin kum ni sunga chu alo ha. Hiche province a mi u chu ja soh kei. Ahile, hiche chu church planting chi dan. Tuin abanin, ahile, houbung, Christian ho lah a, houbung kibol hi church planting hithei nam. Eiho Bangalore context a, iha het gel ding pen u chu. Solchah bung 19, mama chang 1 a pat chang 7 na chu, ive na hile. Solchah Paul in Christian jam khat kimupi chu, akimupi a, Lhagao Theng nei uvam atile, Lhagao Theng lam lam kahe pha hi ve. Ahile, iti baptize nachan u ham atile, John Baptist chana kachan u ahi bou ve ati. Solchah Paul in achu chu iti thei dam na. Kachu Pathen thu chu phatah a seipeh le, Jesu Christa ahin tahsan phat uva chu baptize achansah le, Pathen Lhagao Theng anei u ta chu. Amaho chu Christian ahi chu la. Christian ihi vanga Pathen thu aduhdah helou mi tamtah um chu la. Amaho koma chu church bol mo hilou pi chu. Ahi dia khopi sunga hi mi ijat ham khat hi ichenna kho le houbung hin kidalha hung kihung ija, hilai a ho dinga chu houbung bol teitei ngai hi chu. Hoilai a akai ding kihelou chu, chujeh chu hiche ho dinga chu houbung kicheh tah a chu ibol chu church planting among the believers, especially those who are migrant from one place to another na. Mun khat a pat a mun chom a ho lah chu houbung bol kiti chu imacha silou. Church planting nabol u le kol ho lah kache ta. Eiho lah ipi chin nabol bol ham. Eiho lah man karah lah kium lou na. Hilou vang. Eiho jong phatah dan a ga kigel uva, amaho koma kache ta. Kol hon eiho ingaichat nai le, ingaichat nau chu hile, amahon, business an bol, eiho natong ding a boi deu chu. Adang a idei lou pu chu. A in u lo ding, bahar a pe ding. Chubou a chu idei u chu, adang a idei nai sai lou piu chu. Chukit na hile, Bible College an bol ding, eiho chu student a kapan ding. Chubou a chu idei, adang a idei lou piu chu. Kol ho la chu tuin houbung kabol tong a khatcha hung hi ve tong. Kol ho ni hoi ma di ti lou piu chu. Eiho la jong hung bol hi ve tong ma. I chu amaho mi hilou. Hia chu eile i kikhohsah ngai chu. Tuhin chi houbung hi bol lou hilen. Nga kigel diu vo. Ina ti li ve. Hoilai lai na lhung diu ve. Na. Eiva Bible chang hijeh chun nasei na de. Asei na de, nung na nei na de, na ga gel tang. Chu hi gel ngai chu sopi te. Chijeh chu city a hi houbung bol hi Christian lou lah jong umin, Christian lah um e ti hi phatah a accept lha ngai. Na. Abang khat chu na, kei in langa houbung kanei na chu. Houbung ngai hi. Asei um kha ve. I um kha vai le, answer hoitah kape ding. Kei chu khu langa ka houbung kanei chu langa nei hih jong leng ti um kha vai le, hoitah na ngai vo. Chuchu hi ahile, hapta seh le kakai jin. Na kai thei le kho kasa lou. Na. Hapta seh a in langa houbung kanei nai na tia chu, na kai thei a le kho lou pi. Na kai thei lou a chun sei ngai lou. Believer khat ihile, i umna present na, i umna mun a chu houbung khat a phatah a kai ngai chu. Ajeh chu Christian kiti chu houbung environment a khan tete ngai hi chu na. Houbung toh kilou jong isei tauvin, houbung hilou ho jong isei tauvin. Chujeh chu houbung environment a khan tete ding hilai chu, bro, hilai chi community a chu khandoh ngai chu. Khuti lou va ahile. Kei kalungdon ji khat chu. Houin jong kai khalou. Pathen thu Bible jong sim khalou, taona jong mang khalou. Kum khat chang Christian hithei ho kei kalungdong ahi. Gum kasa ahi. Hapta khat tabang houin ikai da bon le lhagao in khuna nom kisa behseh ji lou ma. Akum akum a houin jong che lou, Bible jong sim lou, taona jong mang lou va, kei Christian kahi ta hoi tam ngam a khu hat kasa ahi. Ipi spirit tam kei talou na. An neh in ga kisap leu chun, lhagao an chu, khatvei na neh chu kum khat na ngansi tabang ja, na hat chu na, ipi an na hi tare chu. Mana la hi ponte, mana jong min, niseh a neh hi ana. Hijeh chun regular ten houin kai u te, iti ti chu. Na, i ki fellowship le nom hi chu. Anop kiu hilou va. Pathen thu kitilkhou thei chu. Chua chu grow ki chu. I chang a khan dede lou pi chu Bible in. Mi, i houbung chan khompi ho toh khan khom dede. Chujeh chu khatvei le, i dei ho kibol lou, i jong, i dei kibol lou jong le, adang a dei jeh chu ga nop di. Na, i dei um jong le sei di, ti chu lou. Kei sei kibol lou le, sei pon te na tia le, mipi la chu lhat thei kit lou di chu. Chua chu i khan khom phat le. Hichea chu i khan khom a hile, insung hile, houbung sung hile, community sung hile, hin dan kihe. Chua chu solchah Paul in Timothy jah a, know how to behave yourself in the family of God. Nang kasai na chu chu na. Pathen insunga chu iti um nem nang le nang chun behave kibol ngai chu ila. Chua chu believer sum sola a jong hi, houbung church planting kibol hi adih mo ahipoi. Abana, Ephesi bung 4 chang 12 na chun, hiche hin seida tange, phat alhom jin, jeh uvin, hiche in tahdoh pi uvin tin, missionary, mission na itoh dan u, adih lou khat, adih khat in vet u. Hiche ga ve leu hen. Hiche houbung mipi ja, hiche pastor pa ja, hiche vannoi chu. Na. Eihon Pathen na itoh dan u hi, mipi ho hin sum thang khat idon uva, missionary pa ham khat, mi khat ham khat chu, vannoi reach out bol dinga isol u. Chujeh chu houbung chal thei lou chu. Iti tah le mi khat bouseh chun, vannoi a hi Pathen thu asei jou da ham. Ahipoi, nangho jong minister ja vo iti le, nang chi bol dinga chu lo kapeh u nahi lou mo. Na, isei u chu. Che khat che mi ka lo ka ma kap sa ju da, nang che la ka se na ki wa se ni lo pi. Eiho jong iha sei u chu. Eihon jong iloi igol te ho koma gospel thu sei u te ta kasei jing kei. Ni kajah kha lou vangin koi khat tou chun, pastor pang chi sei jing kei, ama chi sei dinga pastor a pang ani ti mai thei u chu. Hilou pi chu. Hilai Bible chang isei jing kei chu, Ephesi bung 4 chang 12 na chu na. Koi ham ministry bol ding, believers ho chu. Pastor pan ipi bol ding, believers ho chu train ding chu. Na. Equip bol, kibol ding chu. Ibon jing kei uva ibol ding chu. Tun anina pa ga keu te. Ahi dan chu chi chu. Laiya leaders ho hi, chiva hi pang, alaiya mipi pang in, amaho hi equip bol phat le, mipi ho chun vannoi khu ding cha ibol le, kichal ding chu, chi ding chu. Tua jong hi, eiho sese hi, laiya hi equip ilah ding u, Pathen thu iti sei ding ham, witness iti bol em chu isei uva, iloi igol ho, itohkhom ho jouse in bol phat nung le, acham cham a, tahsan mi hung tam ding, houbung jong chu aban ban a sei sei ngai lou uva hi, hung kiphung doh doh ding chu, chi chu bol china chu la, church planting ding dan chu. Hilai bouseh a hi kum khu tonga, akum akum a, chana nei chan geiya, hiche bouseh ibol ding uvin gel hitau. Hiche chu tuchan geiya ichepi u ja chu chu idei lou. Eiho a pat a hi multiply ahi ding chu na. Gancha lang kisei le anou keu ngai hi chu. Na. Hichu multiplication kiti chu. Hiti chu ichepi ding u ahi. Hichu church planting akiti e. Chujeh chu houbung khat ikitundoh ahile, hiche houbung chun mi ijat hi semdoh uva, amaho chun houbung ijat khat semdoh thei ham. Achuva solchah Paul thilbol isei u chu. Kum 2 sunga, hiche gam a mi jousen Pathen thu ajah thei chu ipi jeh ham tile, solchah Paul in achanga abol hilou pi chu, mi believer ho chu train abol a, amaho chu cheuva, amaho chun solchah Paul abol tabang bang chu midang jong kabol uva ahile, abang hita chu hung chal hi chu. Chuchu church planting dihtah ahi. Hiche chu ilut phat nung le, church planting ibol uve ti chu hung dihtah chu na. Aphachom behseh louva, non Christian la bol lou, Christian la bol ti bol chu boipi pi ngai lou pi chu. Cha kinei hen lang vah louvin kikoi le thi ro ding ta chu ipi ka nong na. Houbung mi kium hen lang Pathen thu kivah khang da le ichi ro ding ta chu ipi ka nong. Aum sa vang chu phatah a vah khang ngai, phatah a kiti, kisemtuh ngai ahi. Chujeh chu Ephesi bung 4 chang 14 na chu, ipi ti asei em itile chun, hitia asei chu. For the equipping of the saints, for the work of ministry, and for the edifying of the body, that is the church. Houbung lamkai na bol ding chu, houbung, mitheng ho ti chu, believers ho hi equip bol ding, ima jouse a sem khang ding, amaho chun, believers ho chun for the work of ministry, ministry natoh ding, hiche ho jouse chu in bol phat le, edification of the body. Christa tipum hiche hi edified hung hi ding na. Hung kisato ding. Ti chu chu la. Chi phat le chun, aban chu sim le chun, huilhoh lon le thei chapang ihi talou ding u, idin det thei ding u. Christa pilhin nung chan iphah thei ding. Hiche chu kidal le bu. Hiche dinga chu, church planting kibol a, Pathen thu kisei kiloikhom ahi ti hi seinom u ahi. Hichan chu, akin thei lam pen a in sei thei u hintin. Pathen in athu isei nai bonchan phatthei boh hen lang, church planting kiti hi adih chan a ihet doh nau hita hen, kakipah e, chan chu tante. Thank you.